A me sé cúpa seo ag chum tidach an lás a deach gannet i cúrsa life skills agus a teanna nacin a sin na cús plánda sin na scrú nas flúri sin na scráin sin má gúst i an áte docalach úraid chum seo agus páis gan skim seo hannig chuir gan suas le leis an idea tá féanachan dhéanú agus háisi sin is féanachan dhéanú ag ceanna níor na tócailach ar a bhile dúlach go gar a dhéanú vis ag a chlán has a chráil gan agus sin fórstanach go rá cúti gannacin iad a chúsa a bheith a cléchte hí déanú féanachan agus a gcuinm go dtí mé hín fiúne an bliana sin leiseach bhatá se bheith fábhas mo chuoine so is ag angaí mar réite go mar ggóiste a grach. Am dúcha nniuine na féanachan acanne seo na chalat búlach mar an séúniún tiúnsa a dalú car an bríiste fer arára má gúiste sa tócalach úr ar fiarir sa bláán chlachan is gráin so a barach be gan a barach cúpa na ábhaistechanna an déanú féanachanach sin cumá tálas leis an ópaidir sinna. I chanin go rá áte féanachan háast sé dóid a nasása is an bit tá a rééis gar agus súr a lechatacha locha tiún a go dána lé gan dalú. So chanin nachil a dopad an de bhí clócha chula gréimne agus ó bhaine. Go a becan bedát éineachte dina blian agus dís a bedát a bhí fás a dalú go sinnas fricirche san lúsannas go sin ile a chúsanna as na blianana sin dití. Hó sin grant éiget á skimach go san biodiversity ag SNH agus sin is plan sin is crún bicce aine dú bheit sinna cús má gúist. So cum sin atá sin is san san butterflies na éoineas a hála gan máte sa